No manchumuriria ngomanya senchera yobo ikirano kwechaka mayaye birebiga nigo tokwechaka kurwa sorogongo rwa gusi asingo kumenya buna okoboria nigo kwarure gocha asa abantu bakisi gwetanga no bosalia bwebintu kinga kyomuchando onde bwensi okoba nagosabwa gukora obogayani bwa mangana elio bamanye ekikireta mangana yokoba okwana senyagitari ya Kenya habwa search ko yigora maiga yo gosiekwa asegeka kyomutenyo yomo nigo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati atebabuna nige koigorwa kyake elinde korwa obokoreri bu wochia ase omwananchi murigito weekly forenge na ikera na chinsemecho nabo yogotwariganiria oroboti rokobwatia Omugabana bwe county ya Kisii Musike Paul Simbarati nigababolira amanyi be county ya Kisii gwetanga kurwa sobosali bwe nibo ya serikali nga kichinde kyonsi ingana yakoba niga yakwa naye ga kinga kya italire nyagitali ya Kenya level 4 ilo kuruto taja gandrete maiga nyagitali yo gosiekwa kubwatakana no kwa kumusubati yo morenge kobena omutinyo yamo oetire na yako yegole nyagitali yo etaka okora obokoreri bokeboke gochia asaba nanji no nyene kero bubaleri bogandrete igo makosa na atokea kakiso wanje kwenu isanza mukwani. Don't take advantage. Abantu maliga ku CDF office. And then I want to give you a warning. Nijo mugabana. Lakini kino mugabana tingwanja mwenye saiti abantu bache mwangulika elist. Igo na mukomera neli chiko, kumera neli chiko. Ikife kilichotokea hapo. Wale madaktari wanasimamia madaktari Kenya mzima walikuja hapa na wameenda headquarters kuangalia ni nini, kama ni mtu alizembea kazini ataenda nyumbani ama kufika. Sawa, kwa sababu hatutarajii mtu azembee kazini, lakini kama ni kitu ambacho hakikuwa kinawezekana pia tutaweza shughulikia shughuli hiyo. Omwenyopi munganje etwate betu ko igure nyagitari umwana ntari ngaki etu ko igure ni faces bali mungwa na mutegero etu ko igure ni faces yani bakubekwa ikera bagento wakirangira korosise nonya naboni gabe kateneni buna bali bareta kiburuburu na gusale bintu asinyagitari eyo nigo abaraye baba babekiro byara abwasa abandi bagandrete kuligwa elinde bairuge tambakero kieli chiko ntete bitanga egetangani na nateba monto ndebwensi intwaru police family lakini monto ndebwensi oswetema akabatu ne camera CCTV bakubugoli TV bakubugoli computer bakubugoli ebintu byo timu yonsi ikyogosi yabo ikonabo na ile twe agaku eboard ya 100,000 ose ekorende eboard ya 300 cash 100,000 na eboard 300 asomo sangerekana yo ni gobo igo muragabana Simbarati achake murobelyo bene bwokobeta etuge chanjo linde gotanga marwire yo munwa nebitago igatia barayi bali baikirana asomo sangerekana yo na mono mu MCA bwe wadi abokimonge omosika mosondeli oyobo igo nyaraka bako kurwa kubolia kwa bene guchia 790 betange kurwa sobo salia pediatric ne ward ya bana ward ya renge bo sana mwese kulingira ni magaye building yeye pediatric ward ya bera renovated ya bekirwa kama bati ya mai wonto wanelego lakini na ward ni bana pediatric ward ne nyagitali yeye ngima ya Kenya era abantu batikire korale bitanda mune birega iga achane te bitande biye byo mutawa just no murero kete mutu bitande biye kuwa kurata boigo nigo yarwe guchiase banyagitari banda bonsi bali bagotoka kana bali na mamocho yokoni amalyo ya serikali na gotebigwa buna nigo barachikwirirwa egetambokero egakongokieli chiko aleta na tero bali banda trae training kwa rusinde bagende training bagende sikekachi utamu abanyagitari bonse bagekayi na nini chande mingi ni mwage libe Gingo ripota ria Nsoko TV kurwa Kenya ensemo ye bunge ya umachoga barawe county ya Kisii.